Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Botan Etika. Hari ini kita akan berbagi tips atau cara pengobatan murah untuk ayam yang lagi ngorok atau cekah-cekeh. Itu ayam saya ini, jago saya ini kebetulan lagi mau cekah-cekeh atau ngorok nih. Saya menggunakan bahan yang murah, yang sangat terjangkau lah ini, dan bagus sekali tentunya. Inilah bahan yang saya gunakan. Yuk kita ikuti cara pembuatannya. Dan inilah bahan yang saya gunakan nih, bahan sangat-sangat murah meriah, dan ini tentunya termasuk bahan herbal nih. Saya tidak menggunakan macam-macam, ini yang murah aja. Ini hanya Rp5.000 jadi obat untuk ayam kita. Tak perlu mahal, kalau yang ada kenapa tidak. Jadi ini jamu yang saya gunakan, ini saya menggunakan kunyit dan kencur. Nah, kunyit dan kencur ini saja. Ini saya cuci bersih, nantinya saya kupas seperti ini. Ini cuma ini aja, ini jamunya untuk ala saya, ala pertama ketika untuk mengobati ya ayam saya yang lagi ngorok tadi, jagonya tadi cekah-cekeh. Seperti ini aja yang saya gunakan ini. Kedua bahan ini kita bersihkan, kita blender, lalu kita rebus. Nah, seperti ini perebusannya. Sampai matang ya untuk perebusannya tambahkan gula merah sedikit, gak apa-apa itu, biar ada rasa-rasa lah. Langsung kita aplikasikan untuk pemberian jamu kunyit dan kencurnya ini. Nih, langsung saya kasih tempat air minum seperempat botol aqua kecil nih untuk pemberiannya. Jadi berikan di minumannya, kalau mau juga di makanan juga bisa, tapi ini saya di minuman nih. Karena ini jagonya ini berapa hari ini karena cekah-cekah itu ya, mungkin dikarenakan lagi intensitas tinggi ya hujan di sini. Makanya saya juga kaget, saya melihat tuh kenapa ini seperti ini. Makanya untung saya bertindak cepat, langsung saya obati. Jadi berikan ramuan ini 2-3 hari ya untuk pemberiannya. Langsung dituangkan di minuman seperti ini. Ini saya lakukan 3. Kalau saya lebih cenderung untuk memberikan ayam saya untuk jamu tradisional untuk sementara ini ya. Karena apa ya, khasiatnya kan lebih tinggi ya. Kita bukan nggak percaya dengan obat, ibaratnya obat generik atau obat mungkin pabrikan, tapi sementara ini saya senang menggunakan yang herbal saja, yang tentunya juga murah dan manfaatnya juga tidak kalah dengan obat-obat pabrikan gitu. Berikanlah secara rutin untuk obat herbalnya ini, untuk kencur dan kunyit yang sudah direbus tadi ya, pagi sore itu minumannya. Sehari 2 kali ya cukup saja. Manfaat kencur dan kunyit sudah pada tahu semua lah kalau kita peternak, nggak usah kita bahas tentunya ya.
padinya bagus lah untuk ayam-ayam kita kan, untuk menjaga kondisi, untuk menjaga ya salah satunya yang ngoroknya kita tadi, kencurnya kita banyaki juga nggak apa-apa. Nah, ini sudah beberapa hari, ini tuh beberapa hari, udah 2 hari ini sudah mulai kelihatan dia sudah mulai sehat, cuma keluruknya masih kurang. Nanti mungkin kalau udah hari ketiga sudah kembali ke asalnya dia. Nah, ini sudah 3 hari, ini udah bagus, ini udah suara keluruknya udah nyaring, udah cekrok-cekroknya udah hilang seperti ini. Memang kalau di musim hujan ini memang ya ayam kita rentan lah. Makanya saya dari awal-awal vlog dulu menyarankan kalau bisa ya jamu-jamuan. Nah ini kemarin ya, yang lainnya tidak, hanya dia aja ini ya, nggak tahu kan namanya binatang hewanan, kita nggak tahu dia. Yang penting kita peternaknya berusaha, berikhtiar, ibaratnya mengusahakan agar ayam-ayam kita bagus, sehat ya, seperti ini. Tapi ini kemarin untuk penanganannya saya lihat kayak gitu, agak cekah-cekah, belum parah sih kemarin cekah-cekahnya juga, kayak ngorok itu, langsung saya kasih jamuan itu. Ya mungkin untuk pemberian jamu atau obat ayam ngorok tuh beda-beda ya semua peternak ya. Mungkin ini ala-ala saya, ala peternak R3 ya, ini hanya sifatnya hanya kita berbagi dan sharing saja ya, semoga ada manfaatnya lah. Tentunya kan semuanya hanya kembali ke kitanya masing-masing, yang pada tujuannya sama untuk ayam-ayam kita, biar ternak kita bagus, ternak kita sehat, itu saja. Cukup di sini untuk cara atau tip pemberian jamu obat untuk ayam yang lagi ngorok. Semoga bermanfaat. Sampai ketemu di video-video berikutnya peternak R3. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam peternak R3, selamat menjalankan ibadah puasa.